standur hérna þókáttinn og þennan en krabbi fór fram fyrir. Þannig að allt er góðu núna. En ég er svona ekki ennþá búinn að sjá fuglinn. Og þau eru svona eitthvað pínu að kíkja í kringum sig. Reifir tíka raskati sig. Dugleg eruð. Dugleg eruð. Jó! Skulda gott í hér. Enga fugla hérna. Jó. Gatna var hún. Dugleg varstu kyr. Sest nú bara hérna. Var bara alveg niðri. Kyr. Hér. Já. Já. Duglegir hundar, já. Hvað er hér? Hér. Duglegir. Koka. Mín eru. Mín eru.